Bang, Hmm. Kuman banget ah pagi-pagi main bendo mulu. Ayolah, bang, lu aku mainin lu atuh. Gak ngiat nih, udah rapi ribet saya. Ih, udah botol itu. Iyalah kali hai, udah mandi mah tarik-tarik juga. Mau kemana? Udah bang gua masak pagi-pagi meneng. Ngapain masak, tinggal ngukut ke warteg. Ya, tules bener lu mah. Bang, lah ini banyak pertanyaan tak terjawab nih. Bilang apa ya paling orang, 15 mah ada tuh. paling orang minjem duit. Ih, pede emen ya. Lu Lu lagi, lihat pisan. lu lagian HP orang dibongkar-bongkar. Taruh Tuh. dong. Salam. Siapa itu? Eh, tuh Bang ada tamu, Bang. Iya bang, Eh, lu. iya bang. Pagi udah keluyuran. Emang susah, minjem duit. Ya, masuk. Iya bang. Masuk. Ah, mau ngapain lu? Ini mau ngundang. Suruh ngundang. Iya nih bang, Ngundang buat siapa? buat bang Kumis. Kumis. Iya, Perasaan baru kemarin dia kerjaan. ini buat dia. Buat dia, dia kawin lagi? Lah iya, Eh, lah buset. Ada buatannya si Kumis. dapat orang bekidul sono dia. Lah buset. Lah iya. Ini saya ada keder juga nih bang, nama-namanya nih belum hafal. Lu orang sini pakai kagak apa? Bagaimana ceritanya sih? Ya sini gua lihat. Nih, Wah, elah. Lu bacain dah, gua nggak tadi ngeliat. ini Haji Harun rumah di mana ya? Haji Harun. Iya. Ah, tuh belakang masjid. Oh di situ. Iya. Sama Haji ini, Haji Rindon. Haji Rindon. Haji Iya. Rindon lu kagak. Eh, Lah iya itu mah. Udah lu pilihin aja dah. Lu mau ngopi? mau bang. Oh. Emang dari pagi belum ngopi ini. Buset lu mah apa doyan lu mah. Dasar orang susah. Neng. Kopi, Neng. Masih banyak ini tuh. Masih banyak. Eh, buset dah. Ribet tuh kalau kenal mah. Iya kan ini dah. Kampungan kopi sih. Neng. Kopi. Bikin deke bisa toh? Bikin dewek. Apa gimana urusannya sih? Lu kok bikin dewek? Lu pulang bikin. Gimana sih? Susah men sih, disuruh bikin kopi. Ah elah. Lu kudu bikin dewek. Gula mana, Neng? Cari dewek. Lah kagak ada. Abang nyari gula? Ya. Nih, gula nih. Eh, buset. Lah ini mah garam. Gula ini gula. Lah itu tulisannya garam. Sama ini kenapa abang bersih saya lihat. Nih, nama kontaknya nih si Romli. Lah fotonya si Romlah. Ini ada satu lagi nih. Nama kontaknya si Jenal. Lah fotonya si Jenab. Salah nginput itu gua. Bilang apa ya? Kalau saya dikasih nama kontak itu Ijroil. Salah nginput, gua salah nginput. Lah pantesan kalau saya nelpon jangan buat mau ngangkat. Neng, enggak, Ah, beneran. emang udah lama nih saya Enggak, bener, Neng, enggak, Neng. Enggak, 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 Neng. Apa lagi lu? Pun mede bukan sembarang pun mede. Samping pun mede ada pun buni. Percuma badan abang gede. Emang apa? Tapi sayang, takut sama bini. Ah, suwe lu.